Sheikh Ahmed Swalihi yo nde dangwa hahe. Nde dangwa ho wandru wao ne masufi, wala wandru wa daira. Ngamzambo ha undro, parce que tsikatsi zambe mifumo ya pvira, tsiridi ngamzambo apvasa he danger sa parihana. Ka wandru ngwafikiri uka ola mndru ufanya dangwa he dini ya kiislamu, na ola katsufanya dangwa he dini ya kiislamu. He dini ya kiislamu katsudjuwa normal. Parce que nge ngwidjuo, yapvo kadjadjo djeha ntsu kana ye wapvili mwa Allah subhanahu wa ta'ala ka ye yafanya dhambi nge lude ya mwone yeye. Ondro mtsahe samaha, nda ye ne peuple comorien randzi, ngondo tsahe Allah samaha. Ne zo hazamba makati mendji. Hazamba usoni, hasibabu nde mndrumme ola wa shata ola ya, yendo église, ya pvehwa ye, ho église ne madjini yahahe. Hazamba, hasibabu nde ola mwanamshe, kamsashana na ye kupara rukeya, nde ne mndrumme wahe Jamali wala wa Djumani Ambude. Sheikh Ahmed Swalihi hadja ntsu kana ngandzo watubiye wamtsahe samaha yeye randzi, ne peuple comorien, nge watsahe Allahu samaha. Iyo shirki al-akbar. Sheikh Ahmed Swalihi ye pvanu yesa roho usilamuni. Halafu baada roho usilamuni nguroho ro wandru dja Iblis, yo kandro roho usilamuni amandaye. ود الذين كفروا، Suratul Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala nguri hadisi zo kana, ود الذين كفروا. Ngwa emeo, yaani ngwandzao, ngwaona mahaba, wala wandru wa contre wa usilamu, لو تكفرون, enge mrendeha makafiri, كما كفروا, madeheli ba warendeha makafiri, فتكونون سواء, sela mdjoka wandru wadzima. Amredjezo, Suratul Baqara, aya ilo harumwa Suratul Baqara, rambia, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ود الذين كفروا. Ngwaona mahaba wandru wa contre wa usilamu. لو تكفرون, ukana enge mtsorendeha makafiri. Donc, ngwafanyao kampani hata mpaka mroho usilamuni, كما كفروا, hama ndeheli ba waroha ho usilamuni, فتكونون سواء. Apvo isa ngamdjoka wandru wadzima. Zabari nini? E makafiri wadjohandza, ani wandru wapozao ye dini wadjohandza wanadamu piya wake makafiri. E maana e makafiri, hata e masusu, hata e wowetsi, hata walevi, haina groupe yontsi piya, watsodjohandza wanadamu piya wake, haina groupe itsodjohandza wanadamu piya wake dawo, ndo kapvo sa kapvano para na mndru ya ndo walaumu, ya ndo wakwize. E maana, haina groupe itsuka yontsi. Ikao hata harumwa Kur'ani pvwakana nini? كل حزب بما لديهم فرحون. Haina groupe, haina parti, ngwadjifahariyo na udjibiwa zila uloni zo heli yoka, watsodjandzo wanadamu piya watsoka ndawo. Zabari, sela kapvano ka wandru watso ndo wakwize. Izo ndizo Sheikh Ahmed Swalihi yadjohandza. Ngwandzo wanadamu piya, ngurohoro wanadamu piya wakendaye. Bal Iblis alayhi laana, wakati Allah subhanahu wa ta'ala yamwapiza, Iblis alayhi laana, wakati Allah subhanahu wa ta'ala yamwapiza, bahi Iblis hambia Allah kana ndini, فوربك لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين. Ngamulapviyo he dhwamana ho ulezi wahaho ya Allah, uka ngamdjo wadunga piya ni wazaini. Hamba ukana, فوربك, kama, hamba ukana nini, رب لم أغويتني. Ye mlezi wahangu, hama ndapvo wanangamiza, لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين, ngamdjo wazaini pvao ezumbe zaho piya, niwatresonga piya, ili ridjerede mdroni pvadzima. We Iblis. Sha harumwa aya nindro djina Surat al-Baqara, ndiyo tsena Allah subhanahu wa ta'ala hamba ukana nini, e makafiri, haina ugroupe, haina parti ya wandru waepvozewa ye dini, ila manhaji ya djana Mtrume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, randzi tawhidi ne zandrongo za sharia sha kiislamu, ود الذين كفروا, pvanu fasira كفروا. Opposant. Watsodjo, ngwaona mahaba ukawafanya hata mrende hama ndawo. Apvo sa kapvatsi mndru djo ndo wakwize mndru. Parce que ngasi wandru wadzima. Heli ndrando nayi ngotsorenda nayi. Mbo ndo susu sha ngawe susu. Ngamuhibo sha pvaho ngohibo. Ngamwambo ndrabo sha pvaho ngwambo ndrabo. Apvo kuna kodjo nakwize. Halafu izo nde zembe hazilo na Sheikh Ahmed Swalihi hapvasa. E manenge tsi ndizo alo nizo wakati mze Djimba yaonesa. Kana idjo kovumbwa Sheikh Ahmed Swalihi wa yadjikaza Djibrilu. Kana natawaze randzi, ilo kalima pvoko fundi wa dini Ngazidja hadjo mwataka ukana no, kedja lazimu wambe makalima hayo. Mana, she hindru pvoko eka mndru ngushivumbuo, au mndru ngushikome mndru tawaza randzi akamtwalifu yende Kur'ani. Shahada aza pvoko izo ndizo atsaha ngwandzo wanadamu wamwabudiye. Pvadzima no kapvapara hana mdzima ikao yeye ngwambo ye tsi fundi wa dini. Sha mimi ngamwambo ye fundi wa dini. Ye kaumu ya Sheikh Ahmed Swalihi, randzi mze Djimba, randzi ye motro la Moroni wala kwa, tsola kwa upwa kuplu, kupu, yo pwa kupu, tsi mndru amba kupu, tsi mndru amba ndini, sha tsuda zesi mwahe, yakaude fundi uwo, tsena hamde ya haundro. Sha ye pvala kadja kode fundi wako djida yeye, ukakola pvadi, hakwabela pvamini ha ndrabo. ha ndrongoo za tabu heliyo kapvwe pvahe yeye, nge higo idzima yena Sheikh Ahmad Swalihi. No tsi ndapvo ya mdefandeo, sha ha ila niveau ya umavu maarifa, na ila niveau ya umavu imani, itsongeza, ngedja Sheikh Ahmad Swalihi upanda he madhambi. Yo ndiyo ndrongoo la sha tsi ndo ujinga bahi. Sha pvadzima no ka ndo upanda he madhambi ngu partage. Hauka hadja hantsi daraja yo kufuru ye dini, na pvala ngukubali ukaya kadjasoma. Sha ngu mimi swa fundi wokana, hata fundi kadja djodjuwe alifu, sha yeye ngudjuo. Kadja djodjuwe Kur'ani, sha yeye ngudjuo. Ne motro wa mfikiro la chanteur pvo nde handani. Ulo Farantsa. Udjikazo na udjifahari, ha udefande Sheikh Ahmad Swalihi. Ntsi nde masala rutoko ya daza mimi. Masala yanu, yanu tsi yadunga ngamdjo yadunga. Tsena ngani mtsahoni nyinyi mkubali uka nyi Zisilamu. Mlengao ze darsa za dini, ili mdjuwe dini yahanyu, na mnisuive tsena narike pvadzima, ye masala yanu. Narike tayari rimane na wandru he dini, rimaniwa he dini, narimane na wandru, hasibabu nde dini ya Kiislamu, narimaniwa, hasibabu nde dini ya Kiislamu, ba inu ndiyo pvaka wandru wakopvulo ezitswa na upvo ezitswa, hasibabu ndiyo, watukufu. Voilà, Thuram. Daye, Thuram. Voilà, Thuram. Hahimi hau dayi la porojo na batani. Bon, kazitsu nishangaza, parce que mi tsiramba ukaya tsi mndru udjo ndrongoo za he dini. Be ngwe ngudjikazo ka ngudjuo. Yeye waye hatsodjire kono saka ndizwe Kur'ani ye katsudjuwa sha nguono ukaya ngudjo raha ne fundi ola. Mimi ngamkubali ukaya fundi ola, ola fundi wa dini. Be ngu hamba ye wa shwimi. Wanu fundi wa shwimi. Wanu we dini ya Kiislamu. Hata ntsudjuwa nimwelezeni dje. Yeye tsi mndru wa dini ya Kiislamu hawu ye tsi fundi namna dje na pvo ngena ilmu ya teknoloji ikao, nitsanganyiha, ani, ivumbulwa harumwa ye Kur'ani. Ani, yeye, au contraire, redwa ndarangaliye djo kirike ngudjo zindjira hanami, kadhalika ka ngudjo zindjira hana Sheikh Ahmad Swalihi. Apvo kodjo amba Thuram, Thuram ngudjo ronge dini harumwa ye dini yahatru. Kwezi adjeleza piya kadjadjo shinda towe hadisi za mtrume. Hadjikaza na bukara hifadhwi hadisi 40. Yazihifadhwi wakati nde. Hazihifadhwi nda, yahatowa ngapvesa kwamba umambo. Kwa ila c'est pas la première fois yarongowao. Sha yarongowa mara zindji, hau défendre ka ngu défendre Komori, ngu défendre wanashe wa Komori, ngu défendre mndru fulani, hata pvasa ngu défendre Sheikh Ahmad Swalihi, sha kadjatowa hadisi ya mtrume. Ilo correct hesa kahuitamka. Ifasira mdo kahatowa hadisi sha kadjaitowa inamna ikao ndo yandzihwa. Idhan Thuram, ketsu nishangaza. Sha mngwedjele fundi wola. Sha tsi ndo nivumbule ye simu he fundi wola ikao nde yako vumbweza Sheikh Ahmad Swalihi. Ole ikao hako, ndo lako djibula ni Thuram. Na mnitole ye simu yahe ndo djo mvumbwa ndro. Ye fundi wola la fundi. Ulo na ilmu ya daraja za hadju. Randzu wakati ndja ikao hasomo ulumu, ani science. Ya suyane shwimi. Yeba, harumwa Usilamu baanda nde tauhidi, ne sharia sha Allah subhanahu wa ta'ala, zadunga pvo ndizo. D'ailleurs, hama ndeli pvoko handza adjeleze. Hawa adjeleza baadhwi ya ndrongoo sha azeleza ha falsafa ya hadju, heni mndru kanatsuelewa, sha mwandzo namba ukana. Ze ndrongoo yadjeleza wizo, ndrongoo pvoko izo kweli hata be ngwe mndru kadjasome dini hata, sha eka mndru asome henda, nguono ila niveau ya kiustaarabu, ula mwelewo ndro waho ulanga, neza ndrongoo yaho ustaarabu ya usoma, zo utsongeza mndru adjundru pvo yasilimu eka mndru kadjaka Isilamu. Hala maarifa mendji no mwelewo mwendji mndru ako huparisa helewa ya entsi no, wo hunu no utukufu wa entsi ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Thuram ngudjo ndrongoo ndji, ngwelewa ndrongoo ndji. Yede mana kwangu mwono mdjinga hapvo kaye katsudjuwa ndrongoo itsuka yontsi. Thuram. Sheikh Ahmad Swalihi pvaye harongowa, n'en parle plus, ani, n'en parle quoi. Harongowa ndrongoo pvoko za mafitsi. Hapvo ko yeye katsina ilmu imwendesao. Pvanu usikitifu bwa Komori. Natso ndo mwambiyani, ko usikitifu. Rulo nuwo ndanyi wa Komori ikao, mkubali uka kamdjasoma, sha ngamandzo kaheni mndru ikao halele ndevu, hawa, hapva nkando hapvisha mharuma, apvo la fundi wa dini. Wo ndo usikitifu warindjiya. Na mi uzamba nadi harumwa ze darasa zangu. Ka Komori, be ngwe mndru enda somo ndrongoo za mécanique. Hau be ngwe enda somo ufiradji, harumwa Warabu. Hadja Komori sha kapva nkandu, hapvisha mharuma, kadhalika kaka za kemba, pvalo la fundi wa dini. Nyi kamdungo ye makalima ya izo yamba umwatunda. Kaza ndrongoo zinu kedja sa iki, ikezo kweli. Nyi kamtunda. Nyi kamtunda comportement yahe mndru, mwayilinganisa ne parole yahahe, entre yazilamba ila nde dini ya Kiislamu ndiyo yedayao, hau ndiyo yesomesa. Nyi kamtunda. Halafu ule ndo le kafa litsole mdjanga la ridzubiya. Sheikh Ahmad Swalihi déjà hesa hadji imposer, au hesa hadji présenter, hadja hantsi place yoka yeye nge wa pvili na Allah subhanahu wa ta'ala. Zinu ngazo ka wandru piya, ani, ngamdjo amba ukana harumwa 99 pourcentage wandru katsuandza ndrongoo izo wandru wazambe. Na mimi tsizamba ngamzamba mdjo zamba. Wala ntsuona mwanadamu udjo ko taitiso, niketsambe hatwari ikao ndo Sheikh Ahmad Swalihi hadja hantsi harumwa iyo, Hapvo ko ngwandzo yadje yatawale ntsi hatru hozo nero ndo iho, yaitri harumwa ujinga, yaitri harumwa bavardage, harumwa msadjadja wa gagaga. Raha na izo Ayatollah Ahmed Abdallah Sambi yazandisa, hau yazidzubia, yazandisa, yandza azendese harumwa ntsi hatru. Mze Djimba na Twiramu, enamna weleza Sheikh Ahmad Swalihi ye daraja yahahe, wantsu ka kapvatsi Komori, kapvatsi mndru yamtrendeya. Halafu yeye nge kweli mndru wahe dini ya kiislamu, nge kweli mndru dalio Allah subhanahu wa ta'ala ko bidi yahime ambu kana, mtsini swifu, na mwishe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam harumwa hadithi zila harumwa Riyadus Salihin, na harumwa Arbaina Nawawi, na harumwa Fatawa Rasul sallallahu alaihi wasallam ya Ibn Qayyim al-Jawzi, na harumwa Siratun Nabawi, biographie du prophète, ya Ibn Hisham, na Siratun Nabawi ya Imam An-Raji, Rasul sallallahu alaihi wasallam hamba nini? لا تطروني كما أطرت النصارى على عيسى ابن مريم. Mtsini swifu hakuu, mtsini mvumize hakuu, omwisodjua swile daraja, hama ndeheli Isa ibn Maryama, yaswifulwa hakuu ne wanasara, ndo wandru wahe kaumu yahahe, wamswifu hata omwiso wamba wamhentsi daraja kayi mwana wa Mnyezi Mungu. فأنا عبد الله ورسوله، فقولوا عبد الله ورسوله. Mi mtwana wa Allahu, tsi basi messager wahahe, apvo nge namnivumbwe he swifa yahangu bahi. Yoka mi mtrume wa Mnyezi Mungu bahi. Sheikh Ahmad Swalihi yo tsi nde daraja hadje hantsi. Eka Mtrume swalla sallam hamba ukana mtsinivumize, omwiso idjo ta hatwari, wandru wadjo enda hata wanaabudia, ha swifa zo ha uka ngwadjo ni swifa hata wadjo ni hantsi daraja wanipvimise sawa na Mnyezi Mungu. Mtrume swalla sallam wakodeliya Allah subhanahu wa ta'ala. Sha Sheikh Ahmad Swalihi uliho yo tsi nde objectif yahahe, yeye ngwendo daraja kwa wanadamu pia wamswifu hata wamvumiza hata ika yende mze. Mtrume swalla sallam kadja paro djihantsi daraja kana, pvatsike mndru djwamba dua pvatsina kahono Mtrume swalla sallam. Re aya ila yedjasiha, وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب. Re aya yedjasiha, sha Mtrume swalla sallam kadja paro djuliano kana, wandru hadono, hadotsaha wanadamu wadomono kaikano, nungwandzo wambe Mnyezi Mungu dua, ndo ndo swali mwaye. Kazidaka, apvo kadhalika se aya yasiha. Sheikh Ahmad Swalihi ngena ndrongo ndina hata djentsi daraja ila. Ngena ndrongo kana, uliho hadjiswifu ka hapvo ha harumwa ikabila yamba etambwe kwamba ndashili, yapvo iyo ndeze mbio endao kana, edaraja iyo ya riredjeze dingoni hata rudwa mwabudia. أعوذ بالله منه ومن معه. أعوذ بالله منه. Nganombo Mnyezi Mungu anipvwene shari shahahe no wandru wamsouteneo, na no wandru wamdéfendeo.